Sean todos bienvenidos a un nuevo video de Santi Ángel NZ, mi canal de YouTube. En el día de hoy, el tópico de turno será el infame caso de los jugadores de rugby desaparecidos en democracia en la década del 70. Si uno se guía por lo aportado por Jorge Búzico, el máximo referente del periodismo rugbyístico, la cantidad de jugadores de rugby que fueron desaparecidos durante la última dictadura cívico-militar entre 1976 y 1983 llegó a un número espeluznante: 171 personas, según el último relevamiento hecho en 2024 y del cual se informó en Deportea News en una entrevista que le realizaron a Carola Ochoa, autora del libro Los desaparecidos en el rugby. 70 clubes de más de 12 provincias distintas se vieron afectados para toda su historia por el terrorismo de Estado de aquella época. El caso más conocido mediáticamente a lo largo y ancho del país es el de La Plata Rugby Club, ya que entre 1975 y 1978 fueron eliminados 20 de sus jugadores por aquel gobierno de facto. Estos son los 171 desaparecidos en el rugby: Juan Carlos Abachián, Jorge La Cruz Agüero, Hernán Albizu, Alejandro Martín Almeida, Julio Alberto Álvarez, Humberto Orlando Anone Campos, Jorge Araya Echesortu, Juan Carlos Arrazola, Abigail Atademo, Rodolfo Axat, Federico Baez, Pablo Balut, Augusto Bauduco, Alberto Barbe Cayal, Juan Alejandro Barri, Rodolfo Enrique Barri, Fernando Belizán, Ernesto Werner, Marcelo Bettini, Jorge Víctor Vie, Luis Bonamín, Reinaldo Brigiler, Mario Cavazzi, Carlos Caferata, Eduardo Carrera Tomati, Ricardo Carrera Tomati, Marcelo Carrera, José Victorio Caruso, Miguel Ángel Castro, Federico Calesia, Marco Sirio, Gonzalo Coni, Fernando Cordero, Pablo Córdoba, Ricardo Corelli, Eduardo Corbalán, Ricardo Dacuyacu, Raúl de Sanctis, Roberto de Vicenzo, Pablo del Rivero, Luis María del Pech, Raúl Alberto de Paoli, Enrique de Simone, José de Giriart, Carlos Guillermo Dumani, Gabriel Dunayevich, Fernando Dusex, Enrique Espeche, Carlos Esponda, Manuel Ebecos, Juan Máximo Ferrarons, Horacio Ferraza, Diego Ferrera Beltrán, Raúl Figueredo, Rubén Fossati, Tomás Fresneda, Diego Frondizi, Antonio Garbarino, Alejandro García Martegani, Daniel Gasparri, Ernesto Gentile, Eduardo Germano, Mario Gerjanik, Claudio Giombini, Mario Giribaldi, Carlos Goldenberg, Conrado Gómez, Sergio González Baldovín, Horacio Mario González Gauna, Gustavo Origuera, Reinaldo Hattemer, Juan Sebastián Hernández Larguía, Diego Hunziker, Héctor Hunziker, Santiago Ilia Nicoletti, Carlos Eduardo Ishikawa, José Jasminoy, Jorge Alberto José, Marcelo Curlat, Gustavo Lafler, Eduardo Lagruta, Horacio La Rosa, Hugo Lavalle, Cayetano Loyacono, Ricardo Marlois, Francisco López Montaner, Marco Joaquín Alberto Luque, Jorge Malberti, Osvaldo Mantelo, Atilio Martínez Lagrava, Hugo Megna, Carlos María Mendoza, Daniel Mendiburo Elicabe, Eduardo Merviliá, Mario Mercader, Diego Merzbacher, Leonardo Miseli, Lidio Míguez, Alejandro Monjó, Mariano Montequín, Jorge Moura, Luis Munitis Orione, Juan Murici, Eduardo Navaja Jauregui, Manuel Negrín, Ricardo Nicolini, José Oyarzábal, Eduardo Pala, Mario Pantaleo Ábalos, Guillermo Parejo, Norberto Aldo Partida, Otilio Pascua, Raúl Penayo, José Luis Peralta, Juan Carlos Perchante, Jorge Pérez Catán, Palmiro Pérez Labrador, Guillermo Pérez Pavón, Carlos Pérez Rueda, Fernando Pierola, Julio Poche, Ricardo Poche,
Eduardo Pucci, Hugo Coaglino, Eduardo Ramos Mejía, Juan José Ramos, Horacio Rapaport, Rodolfo Ratti, Augusto Rebagliati, Alfredo Reboredo, Ricardo Riobó, Horacio Rivelli, Carlos Alberto Rivero, Roberto Rivelli, Hernán Roca, Guillermo Rodríguez, Alejandro Sacman, Julio C. Salomón, Santiago Sánchez Viamonte, Rodolfo Segarra, Enrique Sierra, Carlos Simón, Néstor Soler Rivas, Rubén Osvaldo Esposaro, Alejandro Stancanelli, Rubén Estarita, Pablo Steinberg, Adolfo Strapa, Hugo Suárez Caballero, Guillermo Tamburini, Marcelo Tello, Pablo Tello, Rafael Tello, Carlos Touñón Islas, Ricardo Tisera, Raúl Hugo Daniel Trenchi, Jorge Alejandro Julia.